dyan. Ito, malaki. Tsaka yun, yung violet. Isang plastic mo na lang. Isama na lang. Oh. Ay, ito pa pala. Isa pa to. Sama na lang dito. Yan. Tapos yun, yung violet. Kalamay. Sapin. Ano ulamin? Kano kuya? Ay, salamat. Lagyan natin asukal yan kasi wala asukal. Huwag na, okay na yan. Bagay, matamis naman yung dalawa niya. Salamat. Ay. Kasi may motor mo dyan. Ah.